Komo parlamentario ami a presentá e echo ku nos tin un coho, e Consensus Rijkswet coho, ku awendia a mond uit den un onderlinge regeling i no mester a bin un Rijkswet mas. I mi a presentá e echo ku tur argumento ku tabata tin riba mesa una bes ku coho a keda baha for di mesa ta konta pa Raft. Raft no ta na riba mesa mas, pero ta konta tambe pa Hoffa. Dus ami a pidi pa nos bai mas den pasado, pa no lubidá e historia, e trayekto ku te ku unda nos ta awe. Pero na mes momento, tratando e aspekto di Hoffa, e Rijkswet Hoffa, mi tin ku bisa ku mi a stress riba e parti di demokrasia parlamentario. Nos tur sa, no tabata tin. Te dia djawe no tin consensus di di parti di Parlamento di Aruba. Esey ta algo cu mi a enfatisa awe durante di e conversacion cu señor Andy Lee. Tambe mi a pidiele mirando cu Raad van State ta hunga un rol crucial pa loke ta trata e trayecto cu e Rijkswet aki tin cu bay cana. Nan ta duna e conseho direccion di Rijksministerraad. Mescos cu nan conseho tabata asina crucial pa loke ta trata cu coho a mond uit den un onderlinge regeling, ma a bisa mi ta spera e mesun kritischheid di parti di Raad van State y cu nan lo percura pa tene cuenta cu e proces cu a keda encamina. Pero mi ta kere un bon reunion. Nos por a papia abiertamente, sigur un intercambio tambe di su conocemento riba cierto aspectonan cu mi ta sigur nos como fraccion di mep ta aprecia, pero nos tin cu sigui elabora y traha riba e aspecto aki di loke ta trata e proceso cu e Rijkswet, Consensus Rijkswet Hof a cana te cu awo y primordialmente unda nos bay.